Lungdam a ngei maw mate, a thakin ah Topa tungah lungdam ko ko hang mate. In mailam ah virus khawng hong siat loh nading zong Pasian mai-ah om thum khawm in ah, tua ciangin ah Pasian i hoihna mah, Pasian maipha mah i zon ding tua mah kei bang hong gen phapha nuam ing. Tua ciang zong i kikhopna zong pen hih dan i ngah khak, hun manpha i ngah khak lai zong pen Topa tungah a lungdamhuai mahmah hi cih tua kigen behbeh nuam hang. A zenzen in ah inn khawngah kikhawm thei lo ding ci mawk hi leh i inn mun panin ah a om hithiat ding hi mai hang a, Nipi ni khawng kikhawm kei leng kikhawm lo lo thei suak dan hi in ah, inn lam Kawlgam lamate bang ahih leh a kikhop loh zo bang a kha in ah pai in ah tua bangin ah om in ah kikhawm lo thei ziau. Ahi zong leh ei in hih tengah biakinn ah lem lo hi hong cih khit uh ciangin ah hih lai mun tengah tatsat lo in ah Pasian maipha zong thei, Pasian adingin ah biakpiakna lui thei, ei adingin ah a kha biakpiakna a kiluilui thei lai gige ahih manin ah tua bangin ah eite zong hih ciang hong pan, hih bang hun manpha hong pia lai Topa tungah lungdam ko hang cih tua kizasak nuam hang. Tua ciangin ah ei mimal kim khat ciatin zong hih dan hun manpha i ngah sungah i kihel khak tangtang le i kihel vauvau pen Pasian i geelna sung le Pasian thupha i ngahna khat hi ci-in ah tua zong a thakin ah hong gen nuam lai ing ei. In tuni in ah eite in ah i lungngaih khop ding le themkhat hanthotna kong neih nopna in ah Johan bel hi sam kei in, pawlkhat in Johan mah hi in cei cin a lungsim sungah a na lo lo khawng zong om un cin tua bel man kei ci hi pan cin ah. Korin masa le Korin nihna maw? Korin nihna a lian 5 a neu 10 le Korin masa a lian 3 panin ah a neu 1na panin ah 9na kikal sung teng hi in cin tua sungah i tuh bang khaici kivawh ding, ki-at kik ding hi cih tua, i vawh khaici mah ki-at kik ding hi cih tua, tua tawh hong hanthawn nuam ing. In a Lai Siangtho Korin nihna a lian 5 a neu 10 hong sim ning, hong sim masa ning. Bang hang hiam cih leh Khrist mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding i hi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, a pha ahi zongin a ngah ding i hi hi. Tua khit ciangin ah Korin masa a lian 3 a neu 8na hong sim ning. Khaici vawhpa le tuibuakpa a kizakim ahi hi. Pasian in komau sepna tuak tawh kizui-in thaman hong pia ding hi. I simkhiat kammal i tanciat adingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. I Lai Siangtho i sim ciangin ah, i et ciangin ah, i vawh bang, i vawh bang, i tuh bang khaici pen ki-at hamtang ding hi cih pen i Lai Siangtho kammal i sim ciangin ah kimu thei hi. Paul in ah a ciang Korin khua a mite kiangah a ciangin ah a pha ahi zongin ah, a sia ahi zongin ah, i bawl peuhpeuh pen ki-at ding hi ci-in ah tua pen kammal ah a kigen le a kikhum ahi hi. Hih pen eite ah ei mimal kim khat ciat thu um ahi zongin ah, thu um lote ading ahi zongin ah a man thu ahi hi. I vawh bang khaici at dingin ah, hih leitungah i nuntak sungin ah i at kha kei zongin ei thu um mite ading ahih leh i Lai Siangtho sim mah bangin ah ni khat ni ciangin ah Khrist mai-ah a ding ding ci-in ah a kitel siset vive hi ciangin ah tua ciang, tua mai-ah i din ciangin ah i sepna khempeuh pen a pha ahi a, a sia ahi zongin ah thukhenna, thusitna, Pasian i Khrist mai-ah eite in pen a thuak ding hi hang cih pen a kigen nuam i hi. Hih Lai Siangtho mun pen a diakin ah ei thu um mite ading hi leh kilawm ka sa hi. Bang hang hiam cih leh Paul in ah a ciangin ah i nuntakna sungah a sia ahi zongin ah, a pha ahi zongin ah, i gamtat khempeuh pen Pasian mai-ah i tun ciangin ah, a tak ah bangci dia, tua i bawl a sia a pha tawh kituakin ah Pasian in ah tua ni ciangin ah thu hong khen ding hi cih pen a kitheisak nuam i hi hi. Khazih mai-ah a pai bangci dia eite pen a kilak ding hi hang ci-in ah hih lai munah limtakin ah Korin nihna a lian 5 a neu 10na sungah hong limtakin ah hong gen hi. Tua hi mah bangin ah i nuntakna sungah zong a pha a i bawl ding, a pha a i nungtat ding, i nuntak ding pen Pasian in ah nam khat panin ah hong deih mahmah hi cih zong hong gen nuam ka hi hi. I nuntakna sungah pen i ut bangin ah Pasian in ah nopsak theih ding hun hong pia in gamtat theih ding pen Pasian in ah hong pia hi. Ahi zong leh hun nunung ni ciangin ah amah tawh i kimuh kik ciangin ah tua a pha a sia tawh i nuntakna tungtawn panin ah Pasian in ah eite pen thu hong khen ding hi cih pen i phawk khak ding, i ngaihsut khak ding pen tua tuni-in ah hih lai mun sungah om hong kihel thei mimal kim khat ciat in i lungsim i ngaihsutna ah i phawk sa ahi zongin ah phawk beh in i tel nai khak lo ahih leh zong i lungsimte ah telin i zaksa ahih leh zong zak tel beh semsem in i om theih nadingin ah tua hong gen ka hi hi. A pha khaici i vawh leh a pha khaici mah ki-at ding hi. Pasian Khrist tawh i kimuh ma-in zong Pasian in ah hong atsak ding tampi tak om ding a, tua lo zong mihing i at i vawh khaici pen leitungah i at pah zong om thei ding a, ahi zongin ah Pasian in i vawh khaici khempeuh pen aman ama a sungah ama kiangah hong ciaptehsak gige in ni khat ni ciangin ah tua thaman pen hong pia ding hi ci-in ah Paul in ah aman na na gen hi. Korin masa a lian 3 a neu 8na sungah komau nasepna tawh kituakin ah Pasian in ah ka sepna tungtawn un ah hong thupha hong pia ding hi ci-in ah aman hong gen hi. Tuni-in ah hih lai ei kipawlna sungah om mimal kim khat ciat, kei ka hi zongin ah mimal kim khat ciat in ah i ngaihsut ding a pha i septe pen i hanciam a, i nuntakpih a, i kalsuanpih semsem ding cih pen tua hong hanthawn nuam ka hi hi. Zanin ah Sia Muan in ah group ah hong suahsak ciangin ah i mipihte adingin ah a pha khaici i tuh pen ei adingin ah i tuhkhopna pen ni khat ni ciangin ah khaici hoih in ah hong om ding a, tua khaici hoihte pen i nuntakna sungah a mukha ding. Hih lai mun panin ah i ciah ciang ahi zongin ah midang pawlkhatte in zong tua i tuh khaici hoih pen amau a na sang kha ding hi mawk ve cih pen hong gen nuam ka hi hi. Tua mah bangin ah i tuh i nuntakna sungah zong Pasian min tawh, Pasian min kivawh in ah, Pasian min vawh in ah om in ah, tua Pasian min tawh a kipiakhia sum le paite, i sepna, i bawlna, i sepna, i kalsuanna khempeuhte pen Pasian in ah mawksuaksak lo hi cih pen i nuntakna sungah ei mimal kim khat ciat in ah i theih ding tua hong deihsak in ah hong gen phapha nuam ka hi hi. Pasian in i nuntakna sungah siatna le a pha le a sia bawl theih ding pen ei i mai-ah hong koihsak hi a, en a pha i bawl a i hih leh ei adingin ah a pha mah a at kik ding i hihnate mimal kim khat ciat in ah zong i tel semsem ding zong tua zong hong gen nuam ka hi hi. Hih lai mun sungah Paul in ah a gen ciangin ah eite in ah ei i sep tantan mate, ei i sepna tawh kituak in ah mimal khat in ah i sepna tawh kituak in ah tua tawh a kituak tantan i sep dan i tuh tah zahzah khaici pen eite in ah a at kik ding i hih lam pen hong telsak gige ahihna tua hong gen nuam ka hi hi. Ei hih lai mun sungah zong i ki-omkhopna, i kipawlkhopnate ah zong tua zong Pasian min vawh in ah om i hih manin ah tua Pasian min vawhna sungah i omna sungah i tuh khaici hoihte zong pen po ding a, tuh ahi khaici hoih lote zong om thei ding hi. Tuate pen po khawm ding a, ahi zongin ah i kingaihsut a, i ngaihsut a, i kipuahphat ding ah i deih ah bang hiam cih leh ei mimal kim khat ciat in ah khaici hoih, khaici manphate tuh in, tua i tuh khaici hoih, khaici manphate at kik dingin ah tua lamah kideihsak zaw i hih manin ah tua a kigen nuam i hi hi. Mimal kim khat ciat in i tuh khaici pen ken no i tuh khaici pen ken hong atsak thei loin, kei i tuh khaici zong pen no hong atsak thei lo na hih manun ah, tua ahih manin ah i tuh khaicite pen en ngaihsun in, i tuh khaicite pen a sia maw, a pha maw ci-in ah i ngaihsut ding tua a kigen nuam i hi hi. I gamtatnate ah, i luheknate ah, i piakkhiatnate ah i tuh khaici bang pen hong po dingin tua bangmah a ki-at ding ahihna hong gen nuam ka hi hi. Lai Siangtho i tua hih Korin nihna a lian 5 a neu 10 i sim ciangin ah i gamtatna tawh kizui-in ci hi. I gamtatna tawh kizui-in a sia a pha a kituak ciatin ah i at kik ding hi ci-in ah hih Lai Siangtho mun i sim ciangin ah kimu thei hi. Galati a lian 6 a neu 5na sungah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh a kuamah peuh in i gamtatna bang ciatin a ngah ding i hi ci hi. A sia a i gamtat a, a sia khaici i tuh leh a sia mah at ding hang a, a pha khaici i tuh leh a pha khaici mah a at ding hi hang cih pen Galati a lian 6 a neu 5na sungah kimu thei hi. Rom a lian 14 a neu 12na sungah zong tua bangmah in ah hong kigenin, tua ahih manin kuamah peuh in i gamtatna ciat Pasian mai-ah a va kigentel ciat ding i hi ci hi. Pasian mai-ah i gamtatna ciatte a kigen ciat ding i hihnate i phawk ding zong a kisam ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i tuh khaicite pen bang a hiam, ka tuh khaici pen bang a hiam, at kik ding hi mawk leng, ken tua ka tuh khaici pen ka at kik nuam ding hiam cih pen i kingaihsut ding zong a kisam mahmah khat ahi hi ci-in ah tuni-in ah hong theisak nuam ka hi hi. A hoih lo i tuh le bel a hoih lo mah khaici in ah hong i tuh ahih mawk ciangin ah kipelh thei lo ahih manin ah tua mah pen ki-at hamtang ding ahih manin ah a pha mah khaici mah tuh tangtangin a sia khaicite pen nawlkhinin a pha khaici mah kituh tangtangin i om ding pen tua a kihanthawn nuam i hi. I kipawlna sungah zong tu kum sungin ah khaici manpha a tuh dingin ah eiteng pen kiging khinin ah tu-in ah Kawlpi ah bang khaici manpha khat kei muhna bang a tuh khin suak hi hang. Hihte pen ei mimal kim khat ciat in ah i at kik ding a, i pahuanna khempeuhte pen Pasian, mihing cih thadah Pasian in zong hong ciaptehsakin ama mai-ah i tun ciangin ah i thaman ding na hi gige hi ci-in ah tua hong gen nuam zong ka hi hi. Ei kipawlna hih lai munah i kipawlna in ah i hanciam ahi nei lo pipi kaikhawm in ah, bangci dia Pasian nasepna sungah partnership ci-in ah en zong in ah Kawlgam ah Pasian nasemte i nasep khoppihnate zong pen tawntung a kimang ding nasepna sungah ei themkhat tua khaici hoihte tuhna sungah khaici manpha tuh kha i manin ah tua i tuhna khaicite zong pen ni khat ni ciangin ah Khrist mai-ah i din ciangin ah hihte zong pen en a pha khaici in ah Pasian in ah hong thuk kik ding hi, thaman hong pia kik ding hi mawk hi cih pen mimal kim khat ciat hong gen nuam ka hi hi. Tua i mah bangin ah a pha khaici pen tuh ding hanciam ding hang a, i nuntakna sungah a sia peuhmah lamah tuh loin a pha lamah i tuh ding pen a kihanthawn nuam i hi. Pasian in ah thupha hong pia ei hih lai munah a om dingin ah i thungetnate hong dawngin ah nasepnate senpina thupha hong pia in en tua sungah khaici manpha a tuh thei dingin ah eite om hang a, a kumkum in ah Pasian i nasepna sungah khaici manpha pen en tuh gige hi manin ah tua khaici manpha i tuhte pen eimah in ah leitungah ahi zongin ah leitungah hong koici bangin ah Pasian in ah hong atsak kik ding cih bel kei mimal muhna in ah kigen thei lo a, ahi zongin ah Pasian in i vawh bangin ah ama i kiangah i piakkhiatna tungtawn panin ah a kituak i hih zahzah pen Pasian in ah hong pia kik hamtang ding hi cih pen ama i kammal hi mawk ahih ciangin ah tua pen man ding hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tua khit ciangin ah tu leitung bek hi lo, hih Lai Siangtho i sim ciangin ah Korin nihna lian 5 i sim ciangin ah Khrist tawh i kimuh ciangin ah tua bangin ah ama min tawh i sepkhopnate ah pen hih pen i ngah takpi ding pen teicia mahmah hi cih pen kimu thei ahih manin ah tua nasepna khaici hoih tuhnate ah i hanciam tangtang a nasepna tuate ah tua nasepnate ah i kipau-en tangtang ding pen a kihanthawn nuam i hi hi. In ei theihna ciang bang ahileh, i naseppihte, i mission naseppihte bang ahileh, Pasian in ah hong zatsakin, khamangthangte vei takpite tawh na semkhawmin tua amau a gen ngiat, a pai ngiatte themkhat ei a dingin ah ei mitmuh panin ah tawmkhat in ah huhang i kici phial mawk zongin ah i tuh khaicite pen ah ei mimal i pau-in na tawh kituakin ah tua pen Pasian in ah ei mimal kim khat ciat hong pia kik ding hi cih pen tua hong theisak nuam ka hi hi. A gentehna bangin ah hi lehang, a masa lam ahileh Sia Dalte pawl, tua khit ciangin ah Kimpite pawl mate, tua khit ciangin ah Sia Pau Khualte pawl, tua khit ciangin ah tu-in ah Sia Mangpu, Sia Dong cihte pawl hi a. I tuh khaicite pen amau report-te i ngaih ciangin ah, tua khit ciangin ah amau tawh i kiho ciang, a mission nasepnate uh i muh ciangin ah i tuh khaicite pen Pasian in ah hong ciaptehsak ding a, a hoih in ah hong po takpi ding a, hih dante pen nasep hoih, khaici hoih a tuh i hih manin ah ei ZCF mimal kim in ah i kipawlna in ahi zong mimal kim khat ciat in ah i hanciam tangtang a, i thasan in ah i om tangtang ding cih pen mimal kim khat ciat hong zawn nuam ka hi hi. Hihte nasepnate ah pen bangci dia a pha a nasepnate ahih manin ah tua a pha nasepnate cimtak loin i nuntakna sungah i kalsuan ding zong a kihanthawn nuam i hi hi cih tua hong gen nuam ing. Tua mission nasepna bek hi lo, ei hih lai mun sungah i kipawlkhopnate ah zong pen khaici mah a tuhtuh mah i hi hi. I khaici tuhte pen ei mahmah zong a ne kik i hi a, tua i tuh khaicite pen ah zong i tuh khaicite zong i punsak ding le, bangci dia khaici hoih khaici manphate zong i kituh ding zong, a kituh, i tuh behbeh ding zong a kisam hi hang ci-in ah tua hong gen nuam lai ka hi hi. Tua ahih manin ah hih lai mun sungah i et ciangin ah mi khempeuh in ah ci hi. Ei mimal kim khat ciat in ah tua mi khempeuh sungah a kihel kimsa i hi a, tua mi khempeuh hihna sungah thaman i ngah ciangin ah i hawmthawh loh ding, i hawmthawh khak loh nading ahi zongin ah mimal kim khat ciat in ah i vawh khaicite i at kik ciangin ah a tawm i sak khak loh nadingin ah i kingaihsut ding le i tuh khaicite zong i kingaihsut gige ding, tua zong hong gen nuam le hong hanthawn nuam ka hi hi. Pasian in ah mihingte in ah bangmah in ah i kithuk kik zawh loh hangin ah mihingte i thuk hi masa lo zaw ding a, Pasian i kiangah a tuh, Pasian kiangah a piakhia khaici manpha hi, i piakkhiat lam tua i lungsim i ngaihsutnate ah i koih ding zong tua zong hong deihsak ka hi hi. Mihing ngaihsutna ah mihing a kipiakhia ahih kei leh pawlpi ah ahih kei leh kipawlna ah kipiakhia bek ciang khat in ah i kingaihsut le pen i khaici vawhte pen bangci dia hong po ciangin ah i at kik ciangin ah ei i lamet zah zong hi lo kha dia i manin tua ciang zong i thanemna le bangci dia i lungkiatna zong tampi tak om kha thei ding hi. Ahi zongin ah ka deih in ah, kong deihsak in ah bang hiam cih leh ei mimal kim khat ciat in ah i vawh i tuh khaicite in ah Pasian min vawh in ah, Pasian min vawh in ah i tuh khaici ahih ngiat ding, tua pen hong gen nuam ka hi hi. Tua hi leh Pasian in ah hong ciaptehsak ding a, tua Pasian mah in ah hong hatsak kik ngiat ding hi cih pen ama kammal tungtawn pan ahih manin ah hong pia kik ngiat ding hi cih pen ama i kammal ahih manin ah mihingte i kammal le mihingte i kicih hi lo ahih manin ah tua in ah hong thaman pen aman hong pia hamtang ding hi cih pen a kigen nuam i hi hi. Mihing i Pasian min vawh in Pasian i, bangci dia Pasian min tawh hi kei mawk leh a dangdang tawh hi mawk leh i lamet bang hong bat loh ciang i lung zong si deudau ding a, i bangci dia khui zong khui kikhui sasa kha thei mai ding hi. Lamet bat loh ciangin ah Pasian kiangah ci hi lehang pen i nuntakna sungah tua in ah, tua Pasian in ah thaman hong pia kik ding hi ci hi. A dangdangte in ah thaman hong pia kik ding hi ci lo ahih manin ah Pasian min vawh in ah piakhia in ah i khaicite i vawh ngiat dingin ah zong tua hong hanthawn nuam ka hi hi. Hih lai mun sungah Korin masa a lian 3na, a lian 3 a neu 8na sungah zong tua bangmah ahi ci hi. Khaici vawhpa le tuibuakpa tuibuakpa a kizakim ahi hi. Pasian in komau sepna tuak tawh kizui-in thaman hong pia ding hi ci hi. Paul le Apollo i nuntakna tungtawn paninah Paul inah a gen ahi hi. Pasian i sawlna, Pasian i cihna, amau khai, Paul pen ahileh khaici tuhpa hi a, Apollo ahileh tuibuakpa ahi hi. Ei i nuntakna sungah zong Pasian i nasepna sungah zong, Pasian nasepna sungah i kihelna zong, i kihel ziate pen kibang lo ding hi. Pawlkhatte i a tuibuak, pawlkhatte a khaici tuh cih banginah om ding hi hang. I kipawlna sungah zong tua bangmah hi ding hi. Pawlkhatte ahileh khaici tuh hi ding hanga, pawlkhatte ahileh bangci ding hi a, a tuibuak inah om ding hi hang. Ahi zonginah tua banginah i omnate pen Pasian inah thaman hong pia kik ding hi cinah, tua Pasian min vawh inah Pasian i sawlna tawh kituak inah i nuntaknate pen i omsak ding, i gel ding, tua khaici manpha, khaici vawh, khaici manphate kivawh a, i vawh toto a, i vawh semsem a i om theih ding pen tua a kigen nuam tuninah hong gen nuam ka hi hi. Mimal kim khat ciat inah i ngaihsut dingah tua i tuh bang khaici a ki-at ding ahih maninah i nuntakna sungah ken bang khaici vawh inga, ka nuntakna, i nuntakna mahmah ah zong i bangci dia kipawlkhopnate ah zong gen nai lo inah i nuntakna mahmah ah zong ken bang khaici vawh inah bang khaici tuh ka hiam cih pen i kingaihsut ding tua hong gen phapha nuam ing. I tuh bang inah khaicite, i vawh bang inah khaicite ki-at hamtang ahih maninah tua i vawh khaici, i tuh khaicite i at cianginah, bangci dia i lungkim ding hiam, i ngaihsutna ah i ngaihsut ding a kisam mahmah khat ahih maninah tua hong gen nuam ka hi hi. Mihing i hih maninah i ngaihsutnate ah zong khat veivei a hoih bekbek zong kituh khin zo lo ding hi. Ahi zong le a hoih khaici pen i kituh ding, i tuh ding pen mimal kim khat ciatin i hanciam a tha i san ngeingai ding pen a kisam mahmah khat ahi ding hi. Tua ahih maninah leitungah i nuntak sunginah tua pen nasep hoih, nasep manpha ahih maninah tua pen eite a dinginah a kimang tawntung ding ahih maninah tua mimal kim khat ciatinah i lungsim i ngaihsutnate ah phawkinah tua khaici manphate a tuh zo semsem le a tuh semsem dinginah mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia in cinah a kigen nuam i hi hi. Tua ahih maninah hih Lai Siangtho tungtawn paninah i gennop a bulpi inah bang hiam cihleh i vawh bang khaici at ding i hih maninah Pasian tawh i kimuh ma ahi zonginah hih leitung mahmah zong tua pen utin ut ta kei leng i at ding ahih maninah i tuh khaicite pen a hoih maw, a sia maw cih pen i ngaihsut, i kingaihsut ding mimal kim khat ciat tuninah i lungsim sungah a kingaihsun kim ciat dinah Topa inah mimal kim khat ciat thupha hong pia hen cinah a kigen i hi. Ka tawp nadinginah hih a Lai Siangtho mun tawh khupinah, tuninah ka thugente a manlamah a mahial dinah hong gen ning. Korin nihna a lian 5 a neu 10na. Bang hang hiam cihleh Khrist mai-ah thusitna a thuak ding eite khempeuh a kilak ding i hi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, a pha ahi zongin a ngah ciat ding i hi hi ci hi. Tua bangmah inah mimal kim khat ciat hih lai munah hong pai thei ahi zonginah, hong pai thei lo lawm le gualte ahi zonginah i tuh bang khaici i atna dingte ah en bang khaici vawh, en a hoih khaici tuh i hiam, a sia khaici tuh ka hiam cinah a kingaihsun dinginah mimal kim khat ciat hih Lai Siangtho tungtawn paninah a kihanthawn in hi. I a za ngai mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia hen.